Soo hia soo, ekj hab een Chart jenomen von Clarence, een von Clarence Larkin siene Bilda. Un Eastside, doa, ekj weet daut met Dof von doa, daut jeit nich aules sennen, oba dit Poat hia es nich soo sea väl wichtich, daut jie kloa seenen dan. Woa wie met von räden. Oba Clarence Larkin haft sea väl, un Eastside haft sea väl soone Bilda, wua dee haft aufjemolt, toom halpen de Wuat Gottes bäta vestonen. Dit es de, opp Enjlisch nant daut Colossus, daut es de groote, woo saul ekj daut sajen, Bilt, Aufbilt von een Maun, waut de Daniel, en Daniel sien Buak, waut de Kjennich Nebukadnezar, dee haud een Droom von dis grootet Maun, de Maun von Golt un von Selwa un von Brons un von Iesa, un Teeen met Iesa, met Ieed derchenaunda. Un dit wia von de Nationen. Soo, de Kopp, ekj woa ieescht een bät dis Tietlinie derchgonen un dan woa wie doa noch een bät wieda derchgonen en de Schreft gonen. Ekj woa een poa Varschen läsen von Daniel, ea wie en Sacharja nengonen. De Uasoak wuarom, Sacharja es sea väl, haft sea väl to doonen met Enjtiet, haft sea väl to doonen met woo daut aula woat passieren, besonda en de Triebseltiet, uk en de 1000 Joa Rikj, doa es sea väl Information bie. Un soo, ekj docht, ekj wudd een bät eene Tietlinie moaken, daut wie kunnen een bät seenen, woo daut wia. Soo, von 606 bat 539, dit es ea Christus, soo daut talt je äwarasch, wia Babylon, daut es wua Nebukadnezar de Israeliten faustneem. Un von 539 bat 330 wieren daut de Persians, Persa, woo saj ekj daut opp Dietsch? Doa wieren werkjlich twee Nationen, de Medians un de Persians, waut toop kjeemen, un daut jeef dan eene stoakje Weltrejierunk. Soo, dit sent Weltrejierungs, waut doa han rejieet, besonda äwa Israel, besonda äwa de Juden. Un doawäajen es et soo wichtich en onse Bibel, woo daut aula es, wäajen dit sent de Nationen, waut de Juden faustneemen. Un nu de Persa, wia de griechische Launt, de Griechen, un daut wia von 330 bat 63. Un dan von 63 wieda, un daut es noch von doa, un daut woa wie veleicht noch een bät aungonen, wieren de Reema. Soo, dit sent de vea Nationen, waut doa äwa Israel rejieeden deeden, ea Christus un uk nu un uk lota. Wie woaren daut een bät wieda noch de Lenj gonen. Oba hia soo bowen hab ekj uk aufjeteekjent, wua de 70 Wäakj von Daniel aunfangen deeden. Un Daniel, dee bäd Gott, daut Gott sull am wiesen, waut et noch wudd passieren met Israel un met Juda un met Jerusalem. Dan sajcht Gott to am, hee schekjt een Enjel, dee sajcht, 70 Wäakj, ooda 70 Sabbaten. Ekj haud et hia jlikj uk jeschräwen, oh jo. Soo dise Bläwa fälen hia, dee stemmen met dise hia soo. Soo, daut bloos daut met weeten, krakjt, dit es met eene utjerakjte Tietlinie un daut stemt nich, wäajen dit sent mau 7 Joa un dit sent 483 Joa. Un soo, daut stemt nich en Tietwies, oba hia unjen deit daut. Hia unjen es een bät dolla, soo aus daut werkjlich wudd loten. Un soo, 70 Sabbaten, sajcht daut en Daniel, 70 Sabbat sent noch, woo saul ekj daut sajen? Bestemt fa Israel un fa Juda un fa de Israeliten. Un daut sent 70 mol 7 Joa, 490 Joa von dan, waut de Kjennich von, waut dan aul Persia wia, Cyrus, hee jeef een Jeboot, daut dee sullen trigj no Jerusalem gonen un de Tempel buen un Jerusalem wada oppbuen. Gott sajcht to Daniel, aul ea daut, sajcht hee, von dan aun, von dan waut de Kjennich dit Jeboot jeef, dan woaren noch 70 mol 7 Joa sennen, bat aules es erfelt es. Un wan daut de Lenj gonen deit, daut es nich bloos bat Christus kjemt, de näakjste 7 Joa sent doa uk. Un doa es kjeen Tweschentiet, ooda doa es kjeen Rum doafäa. Wan Daniel läsen deit, daut hieet sikj bloos krakjt soo, daut passieet aules un dan fuaz, wan de 96 Wäakj ieescht derch sent, dan hast du noch eene Wäakj ooda eene Grupp 7 Joa. Un daut es de latste 7 Joa. Un daut es de Triebsal. Soo, waut ekj doamet well sajen es, wan jie bloos Daniel läsen deit, dan hieet sikj daut soo, de Triebsal, dee passieet krakjt hia. Krakjt no dän, waut Jesus es jekjriezicht. Wan daut sajcht ons doa krakjt, von hia, von de Tiet, wua Cyrus de Jeboot jeef, daut dee sullen dän Tempel fresch buen, bat hia, wua Jesus jekjriezicht wia. Dan wieren bloos noch 7 Joa, waut doa fält. Un soo, sea väl Bibelliera, un ekj stemm met dee bie, dee sajen daut, daut de Tiet von de Heiden, daut wia eene Tiet, wua Gott, daut, soo aus Gott haud een Plon fa Israel. Un fa Israel wieren dee 490 Joa. De 483 Joa wieren aul fresch. Un dan es met soo aus Gott, dee muak eene Paus äwa Israel. Un nu woa wie nich mea von Israel räden, ooda Gott wudd sikj nich soo sea om Israel kjemmren, nu wia de Tiet fa de Kjoakj, fa de Gentiles. Un daut es, wua wie nu vondoag sent. Soo, wie sent hia tweschen. Wie sent tweschen de Tiet, wua Jesus jekjriezicht wia un wua de Triebsal es. Un soo, jo, hia hab ekj uk jeschräwen, de 483 Joa tweschen wua de Jeboot wort un wua Jesus jekjriezicht wia, un de 7 Joa, dee fälen noch. Soo, wada soo aus ekj säd, en Daniel, doa hieet sikj daut nich soo, daut doa eene Tweschentiet es, oba daut es uk gaunz wäajen, de Daniel fruach Gott, nä, waut woat passieren met Israel? Waut woat passieren met Israel un Juda un Jerusalem? Un soo Gott rät von doa un nich von de Heiden. Un nu tweschen dise Tiet, tweschen de Jesus jekjriezicht wia un de Triebsal, de Heilje Jeist kjeem rauf un hia jrods ea de Triebsal, waut dee nopp foaren, waut dee wada veloten. Un soo, ekj weet, doa sent veschiedne Wäaj, waut Menschen aun de Enjtiet naunkjikjen. Un daut es uk een Doont. Wie haben Frieheit toom doa auntookjikjen un aun veschiedne Dinja jleewen. Clarence Larkin, dee jleeft krakjt soo aus ekj doo, daut de Triebseltiet, dee kjemt no däm, waut de Kjoakj woat wajchjenomen. Wie woaren wajchjenomen, ea de Triebsel kjemt, un dan trigjkomen no de Triebsel fa de 1000 Joa Rikj. Oba wie woaren noch een bät mea enne Schreft kjikjen. Soo en Daniel 2:31: Du, o Kjennich, sajchst, un kjikj mol, een grootet Bilt, dit grootet Bilt, wäms Kloarheit grootoatich wia, stunt ver die, un daut Form doavon wia schrakjlich. Soo, dit es wua Daniel Nebukadnezar erkjläaren deit, ieescht mol waut hee jedreemt haft, un dan sajcht hee noch waut de Dreem meent. Dit Bilt sien Kopp wia von feinet Golt, un siene Brost un siene Oarms wieren von Selwa, sien Buck un siene Hoften von Brons. Soo, dit rät von de veschiedne Kjennichs, un daut woat noch dolla erkjläaren, wiels daut hia soo en Daniel, daut bloos erkjläaren, wäa de Kopp wia. De Kopp wia Nebukadnezar. De Brost von Selwa, daut wieren de Medo-Persians ooda Persa. Un de Hoften un de Buck, daut wia von de Jriekjen. Un dan de Iesa, daut es von de Reema. Soo, daut sent de 10, or sorry, de vea Weltmachten, waut han Macht jehaut äwa Israel. Doa wieren noch mea, oba dit sent de vea, waut Daniel sach, wan hee kunn bloos seenen von wua hee, Gott wees am, wua hee wia un waut, wua hee noch must komen. Doa wieren noch aundre Weltmachten, soo aus Ägipten un Assyrien, waut uk noch Macht hauden äwa Israel, oba dee sent hia nich en dit Bilt, wan dit es eene Profezeiunk von Daniel siene Tiet bat daut Enj. Siene Been von Iesa, siene Feet Poat Iesa un Poat Leen. Un du sachst, bat doa een Steen utjeschnäden wort, aunhenj, waut, mie freit emma, wan de Bibel sajcht aunhenj, ekj haud et hia mea mol metjedeelt. Daut es emma to erkjlären, dit es waut Gott haft jedonen, dit haben nich Menschen jedonen, dee waut utjeschnäden wort, aunhenj, waut daut Bilt opp siene Feet schluach, un von Iesa un Leen wieren un brukt dee toom Bieta. Soo, dis Steen wort utjeschnäden aunhenj un dee schluach daut gaunze, dän Maun en de Been un bruak am Bieta. Dan wia daut Iesa, daut Leem, daut Brons un daut Selwa un daut Golt toop toom Bieta jebroaken un wort soo aus daut Sprie von de Somma Droschfluaren. Un de Wint druach daut wajch, daut kjeene Städ jefungen wort fa dee, un de Steen, dee daut Bilt schluach, wort een grootet Boaj un feld de gaunze Ieed. Soo, dit sent sea väl, sea feine Profezeiunk von waut noch woat komen. Un Varsch 37: Du, o Kjennich, best een Kjennich von Kjennichs, wiels de Gott vom Himmel haft die Kjennichrikj, Macht un Krauft un Ea jejäft. Un äwaraul, wua Menschenkjinja wonen un Tieren opp de Stap un Väajel unja dän Himmel, haft hee en diene Henj jejäft un die toom Harscha jemoakt äwa aule. Du best de Kopp von Golt. Soo Daniel deit fuaz Nebukadnezar sajen, waut dis Kopp to bedieden haft, daut Nebukadnezar selfst es de Kopp von Golt. Un no die saul noch een Kjennichrikj oppstonen, läaja aus du. Soo, obviously, de Kopp es hecha, oba de Kopp es uk mea wieet, es von Golt. Daut es interessaunt, woo dit gaunze Maun wia jebut. Daut Golt wia es daut dieeschte, es uk daut schwoaste, un soo steit jeit et rauf, gaunz bat unjen. Un soo no Babylon saul doa noch een Kjennichrikj oppstonen, waut läaja es aus hee, un noch een dredde Kjennichrikj von Brons, woona de Harschoft droagen saul äwa aule Ieed. Soo wia daut wia de Persa un de Griechische. Un daut vieede Kjennichrikj saul stoakj sennen aus Iesa, wiels soo aus Iesa en Bieta brakjt un unjadrekjt aule Dinja, soo aus Iesa dise aule en twee brakjt, saul daut en Bieta jebroaken un unjadrekjt. Saul daut en Bieta bräakjen un unjadrekjen. Soo daut rät hia besonda von de Reema. Reema Rejierunk es en de Historia von de Welt, daut es noch jekjant, daut dee sea hunjsch sent, daut dee sea nich Barmhoat hauden, daut dee wieren eene sea hunjsche Armee, hunjsche Soldoten. Un daut stemt krakjt met waut hia en ons, en Wuat Gottes jeschräwen es. En Varsch 41: Un soo aus de Feet un Teeen sachst, Poat von Leem un Poat von Iesa, soo saul de Kjennichrikj jedeelt sennen, oba doa saul de Krauft von Iesa bennen sennen, un aus du daut Iesa sachst met schmautzet Leem derchenaunda. Soo de Been, dee sent noch stoakj Iesa, oba wan et bie de Feet kjemt, daut es aul Iesa un Ieed un Bloot derchenaunda. Un soo aus de Teeen von Feet Poat von Iesa wieren un Poat von Leem, soo saul daut Kjennichrikj Poat stoakj sennen un Poat brockeljet sennen. Un soo, en de Wuat Gottes, Gott brukt meist emma, wan hee Iesa brucken deit, daut brukt Iesa toom rejieren, toom wiesen, toom soo aus de Rejierunk äare Macht. Ieed es oba een Bilt von Religion, von Gloowen. Un wie woaren nich doa aulewäajen nengonen, waut von dise Dinja, wua jie bloos motten selfst utsieekjen, seenen aus daut soo stemt. Un Varsch 43: Un soo aus du sachst Iesa met schmautzet Leem derchenaunda, sellen dee sikj vemischen met Nokomen von Maun, oba see sellen nich eenaunda aunhenjen, soogoa soo aus Iesa nich met Leem jeschmist woaren kaun. Soo, dit, ekj jleew daut dis Iesa, de Teeen, daut es een Bilt von wua de Reema nich mea een Weltmacht wieren, nich mea de Krauft hauden, toom toom harschen äwa de Welt, derch Rejierunk, derch Macht, oba dan kjrieen de Krauft derch Relijoon. De reemische Kjoakj, de kautoolsche Kjoakj, dee kjemt von de Reema. Un noch emma sent dee eent von de, es de, een sea groota Influence äwa de gaunze Welt. Un oba nich soo stoakj aus de Reema mol wieren. De gaunze Welt haft, jieda Launt haft Katoliken en daut Launt. Un de Papa, dee haft Macht äwa dee aula, oba mol offens. Dee wudden aula sajen, daut hee es äwa an, un dee wudden am jehuarsom sellen sennen, oba wäajen daut aul soo oppjemixt es un nich de Macht haben, doa sent dee, dee nanen sikj Katoliken, un dee wudden uk, soo aus ekj säd, dee wudden uk sajen, daut de Papa, dee wia de hechste Poder en de Welt, oba jäwen nich sea väl Rum aun waut dee sajcht. Soo daut, dee haft nich sea väl Krauft. Daniel 2, 44. Un en dee Doag woat von dise Kjennichs saul Gott vom Himmel een Kjennichrikj oppstalen. So, obviously, daut es nich en de Doag von Babylon, uk nich en de Doag von Persia, nich en de Doag von de Griechen, un woat en de Doag sennen von de Reema. Oba hee sajcht hia en dee Doag, en de Doag von dise Kjennichs. So, wan daut een Pak es, dit es aula toop, dit sent de Weltrejierungen, waut doa han äwa Israel jerejieet. Dise woaren noch nich gaunz ut Macht sennen, bat Jesus es woat komen. Gott vom Himmel een Kjennichrikj oppstalen, dee niemols omkomen woat. Daut Kjennichrikj saul nich to aundre Menschen jeloten woaren, oba daut saul aul dise Kjennichrikjs en Bieta bräakjen un oppfräten, un daut saul fa emma stonen. So, dit aul een Poat von daut Daniel es, haft uk mea Profezeiunk von de Dinja waut sellen komen. Nich bloos Daniel, doa sent Isaiah, een Dinkj waut ekj en Sacharja soo foaken hieed, ekj horcht daut opp Enjels, un emma wada hieed ekj de Wieed, "In that day, in that day, in that day", aun dän Dach. Un dan typt de Frase en Isor nenn, un doa wieren soo väl scheene Varschen waut oppkjeemen. Dis Gott, dee, wie foaken, wie denkjen aun Gott met aule soo, nich, veleicht nich wie, ekj hop, wie sent doa verbie. Oba väl von de Christentum. So Gott wia ieescht emol machtich un hee wees met milagros, wäa hee wia. Un hee deed Wunda. Doa, aus de Israeliten ut Ägipten kjeemen, doa wia Fia hinja an, waut an bewoaren deed von de Ägipten. Un vondoag dän Dach es doa soo weinich to seenen von dis Gott. Un, oba dee haft dee nich jeendat. Krakjt soo aus dee mol siene Wunda wiesen deed, hee woat noch wada. Un wan eena sikj doa bloos een bät nenlat biem derch de Bibel gonen, un aul dee Dinja waut eena weet noch, daut noch nich passieet sent, dise Dinja, dee woaren passieren, krakjt soo aus daut sajcht. Fa Profezeiunk es daut wichtich, daut wie emma, daut wie weeten, daut wie kjennen sea oajch sennen, met krakjt wanea daut woat passieren, krakjt en jewesse Details, oba de Details waut en de Bibel sent. Wan wie bloos trigjkjikjen doonen aun waut profezeit wia von Jesus, woo hee wudd komen. Un bloos nu seenen wie aul de Profezeiungen. Jesus wia jekomen, hee wia jekjriezicht, hee wia begroft fa dree Doag un dree Nacht, hee wia oppjestonen, de Heiden, dee kjrieejen dän Heiljen Jeist, dee kjeem, wia ut Ägiptenlaunt jeroopt, hee wia en Betlehem jebuaren, hee wort Nazarene jenant. So, sea väl von de Profezeiungen en de Oole Testament von Jesus, dee wieren, wua sent sea schwoa jewast, dee toop to stalen, woo pausst dit aula toop? Woo kaun dee ut Ägiptenlaunt jeroopt sennen, un wort Nazarene jenant, un hee es en Betlehem jebuaren, like, waut jeit hia aun? Sent hia mearere, ooda es doa bloos een? Well, nu daut wie de Jeschicht aul kjanen, wie kjennen et soo kloa seenen, woo Gott daut aula erfellen deed, un nich bloos een bät, oba krakjt, Wuat fa Wuat. So, met deeselwje, oba soo aus ekj säd, en daut Oole Testament, dee wisten nich wanea ooda woo, un dee kunnen daut nich vedeelen. De aundre Profezeiunk, waut doa räden deed von daut Jesus wudd komen un dee wudd rejieren met eene Iesastang, dee hauden daut krakjt doa jelajcht, wua dee wudd komen aus een Profeet. Un soo aus Carlos aul eemol jesajcht haud, dee hauden daut orrajchte väajenomen, waut wudd komen. Un daut wia aunjebooden, daut hee wudd komen aus een Kjennich, oba am wort nich aunjenomen. Un doawäajen de Kjennich Jesus, dee woat, sach wie dan noch nich, soo aus hee woat komen. Oba aul de Profezeiunk, waut von am jerät han, dee woaren erfelt woaren krakjt. Un ekj jleew, foaken wie han Angst een bät toom proowen uttodenkjen, woo ooda wua. Ekj jleew, wie sellen nich. Ekj jleew, wie sellen daut met Deemoot un weeten, okay, ekj kaun, dit es waut ekj jleew, oba ekj kaun orrajcht sennen, wan Jesus nich krakjt soo kjemt, aus ekj jleew, un nich krakjt dan, aus ekj jleew, ooda whatever, daut es okay. Oba de Wieed, waut doa sent profezeit, dee woaren krakjt erfelt woaren. Dan woa wie proowen, bät to seenen, woo. En Varsch 44: Un soo aus du sachst, de Steen ut de Boaj rutjeschnäden wia, onen Henj, un daut, un de iesane un Brons un Leem un de Selwa un daut Golt bieta bruak, de groote Gott haft dän Kjennich daut weeten loten, waut no dit komen saul. Soo Gott leet Nebukadnezar weeten, waut no dit komen saul. Un de Droom es bestemt un de Tiedunk doavon es secha. Dit es bestemt. Dit woat passieren. Un de Tiet es secha. Soo Daniel wort Tiet jejäft, krakjt woo dit aula, wan daut aula wudd passieren. Un soo aus ekj säd, de ieeschte 69 Wäakj, de ieeschte 483 Joa sent verbie, fält noch de 7 Joa. Nu go wie en Sacharja nenn, Kapitel 1, Varsch 3. Doawäajen sajcht hee, soo sajcht Yahweh Sabaoth, kjieet junt no mie, sajcht Yahweh Sabaoth, dan woa ekj mie no junt kjieren, sajcht Yahweh Sabaoth. Un soo, mie freit et, Gott es emma wada barmhoatich, Gott es emma wada reed, toom trigj no Israel. Un hia, dit es aul wiet en de Tiet nenn, wua Israel wort wajchjeschlapt. Daut es aul en de tweede Kjennich. Soo, dit es, Sacharja schrift dit, es Persia rejieren dit. Varsch 8: Un ekj sach bie Nacht un kjikj, een Maun, dee opp een roodet Pieet rittad, un hee hilt stell tweschen de Mirtenbeem, un dee enne Holling wieren, un hinja am wieren roode, plakje un witte Pieed. Dan säd ekj: Ach, mien Har, wäa sent dise? Un de Enjel, dee met mie räd, säd to mie: Ekj woa die wiesen, wäa dise sent. Un de Maun, dee tweschen de Mirtenbeem stell hilt, auntwuad un säd: Dise sent dee, woone Yahweh utjeschekjt haft. Soo, dise Pieed en Kapitel 6 rät noch mea von de Pieed. Dee han deselwje Kjleeda waut de Pieed en Openboarunk han. En Openboarunk sent dee nich mea Pieed, daut es bloos een Pieed, oba von deselwje Kjleeda. Un ekj jleew, daut bediet doa han, daut aula von deselwje Tiet räden deit. Dit rät von de Triebseltiet. Un wan eena commentaries läsen deit, eenje commentators, dee jleewen daut dise, de Pieed en Openboarunk, daut dee worden von Soton jeschekjt. Un daut wieren Soton un de Antichrist un dee sajen, wäa dise Mana wieren opp de Pieed. Oba dee wieren nich, dee komen nich von Soton. Dee haft Gott jeschekjt. Un daut es nich soo popular vondoag, wua, aus daut sea väl aula Moot un bloos emma sajen daut Gott es Leew un dee wudd kjeenmol Rach eewen, dee wudd kjeenmol wuttich woaren, dee wudd kjeenmol doll woaren, dee wudd kjeenmol strofen. Oba krakjt de Gott, waut sien Enjel schekjt äwa Jerusalem, wan David siene Mana talen deed, un hee muak, ekj hab vejäten, woo väl Dusende doot. Un David sach dän Enjel doa noch äwa Jerusalem stonen met een Schwieet en siene Henj. Dit wia een Enjel von Gott jeschekjt. Krakjt de Gott es noch emma Gott vondoag, un dee deit noch strofen, krakjt soo aus dee emma deed. Nu, soo aus ekj säd, wie seenen daut nich soo, wie sent en de Tiet von de Heiden, en de Tiet von Boamhoat, en de Tiet von, wua de Däa op es fa Radunk, oba Gott woat sikj wada wiesen. Un soo, dee woat von Yahweh utjeschekjt haft. Soo, dise Pieed, dee sent von Yahweh utjeschekjt, om de Ieed to derchreisen. Un daut Wuat derchreisen, wie brucken daut foaken soo, toom schachen, daut es nich, waut hia meent. Daut meent werkjlich, dee sellen doa bloos derchreisen. Wie kjennen daut seenen en dise näakjste Varsch. Un see auntwuaden Yahweh sien Enjel tweschen de Mirtenbeem stell hilt un säden: Wie haben de Ieed derchjereist un kjikj, de gaunze Ieed sett stell un es ruhich. Soo, Gott haft dise Jeista, daut saj ekj noch wieda, waut, wäa dee sent. Dise Jeista von Gott, daut sent siene Enjel, daut sent siene Enjel, waut hee jeschekjt haft toom strofen. Un nu haft hee dee jeschekjt, toom bloos derch de Welt reisen, toom seenen, waut aunjeit. Un nu säd hee: Kjikj, de gaunze Ieed sett stell un es en Ru. Ekj weet nich, waut daut to junt deit, oba ekj docht fuaz aun een Varsch em Nieen Testament, 1. Tessalonicha 5:3: Wiels wan see woaren sajen, dit rät krakjt von de Triebseltiet, dit rät krakjt von wan de Antichrist woat komen, wan dee woaren sajen, Fräd un Sechaheit, dan kjemt een plötzlichet Vedoawen äwa an. Wan see woaren sajen. Soo, doa woat eene Tiet komen, wua de gaunze Welt, wua de Welt woat sajen, Fräd un Sechaheit. Doa es nu kjeen Kjrich opp de Welt. Wie haben soon feina Kjennich, de Antichrist, dee woaren nich Antichrist nanen, oba dee es Maun von Gott. Dee, waut dee woaren nanen, dee woaren jleewen, daut Jesus selfst, dee haft de Welt nu mol soo fein rejieet, daut doa nich mea Kjrich es opp de Welt. Doa es Fräd un Sechaheit. Oba dan sajcht daut Wuat Gottes, dan kjemt een plötzlich Vedoawen äwa an, jrod soo aus de Jeburtsweedoag äwa eene schwangre Fru, un see woaren nich utkjleiwen. See woaren nich utkjleiwen von dis Triebsel, waut doa woat komen. Dan auntwuad Yahweh, dit es wada trigj en Sacharja, Kapitel, Varsch 12, Kapitel 1, Varsch 12. Dan auntwuad Yahweh sien Enjel un säd: Yahweh Sabaot, woo lang woascht du nich äwa Jerusalem erboarmen un äwa de Städa von Juda, äwa woone du wuttich jewast best, dise 70 Joa? Wie woaren een bät mea räden von de 70 Joa, wan ekj dise Varsch nich jeläst hab. Oba ekj jleew, jie weeten, von woone 70 Joa hee räden deit. Un Yahweh auntwuad dän Enjel, dee met mie räd, met goode Wieed un treestliche Wieed. Un de Enjel, dee met mie räd, säd to mie: Roopt ut un sajcht: Soo sajcht Yahweh Sabaot: Ekj sie met groote Iewa en Jerusalem un fa Zion iewarich. Un soo, doa kjemt eene goode Norecht fa Israel. Woa wie ieescht mol een bät räden von de 70 Joa. De 70 Joa, dee sent krakjt hia. Krakjt de Tiet en Babylon es Nebuchadnezzar Israel neem, faustneem. Un nu, dit es aul de, wua Zechariah dise Wieed kjrieech, daut es hia soo irjentwua. En de Tiet von Persia, hia soo irjentwua tweschen, de, ekj jleew, daut sajcht doa de säwende Joa von Darius, nich Cyrus, Cyrus wia de ieeschte Kjennich, dan wia Darius, soo daut es nu aul een bät. Daut es wua Zechariah es, wan dee dise Wieed schriewen deed. Un hee, soo, hee sitt doa un doa steit een Enjel un hee rät met Gott. Un de Enjel fruacht Gott: Woo lang woascht du, wanea woascht du die mol erboarmen äwa dise Menschen, waut aul 70 Joa en jestroft wieren? Un dan haft Gott goode Norecht fa dee. Oba bloos een bät wada, soo dise Tiet hia, dise 70 Joa, dee sent krakjt hia, krakjt von de Tiet von Nebuchadnezzar, wua hee aunfunk, bat dee es trigjjeschekjt worden no äa Launt von Cyrus. Cyrus the Great schekjt dän trigj. Un mieeschte von daut Buak von Zechariah, ooda weens mieeschte von de Varschen, waut ekj vondoag woa von räden, dee räden hia soo von dise Tiet, von de Triebseltiet un dan uk en de Aunfank von de 1000 Joa Rikj, daut jeit uk noch no. Soo aus mea, noch väl Information von daut. Un soo wada, wan hab ekj jewäsen, woo daut werkjlich es. Soo aus ekj säd, dee sent hia nich aula de rajchte, un dit es uk nich rajcht, de Krauns, dee saul väl jrata sennen, wäajen daut jeit noch 1000 Joa en de Tookunft nenn. Okay. Wieda läsen. Sacharja 1,15. Un ekj sie sea wutich äwa de Heiden, dee ruhich sent. Ekj sie sea wutich äwa de Heiden, dee ruhich sent, wiels ekj wia mol een bät wutich, oba see haben toom Onjlekj jeholpen. Soo, dise Varsch, ekj must ieescht mol noch en de veschiedne Bibeln nu seenen, waut hia krakjt von räden deit. Wan jie eene plautdietsche Bibel haben, dee waut de mieeschte brucken, jie woaren seenen, aul daut, daut sajcht waut sea aundasch. Un soo, dan must ekj een bät studieren, seenen, waut saul daut hia sajen. De King James Bible, dee sajcht doa, sore displeased with the heathen. Soo, en de Kjennichsbibel, de Kjennichsbibel haft noch nich daut Oole Tastament, oba de Äwasata, dee schekjt mie aul een Poat von Sacharja. Soo, dit es aul von dee Äwasatunk. Un ekj sie sea wutich äwa de Heiden. En Reina Valera Gómez sajcht: "Muy indignado contra las naciones." Un de Elberfelder sajcht: "Großem zornig ich über die sicheren Nationen." Ekj wudd daut nich soo proowen to läsen, ekj jleew, jie kjennen daut bäta. Un de Luther Bibel sajcht uk sea soo, daut Gott sikj sea oajat äwa de Heiden. Un dan de Plautdietsche Bibel sajcht: "Ekj wia een bät oajlich äwa Israel." Un ekj kunn daut bloos nich bejriepen, waut hia passieet es, wäajen daut es mau een bät oajlich äwa Israel. Un daut Wuat Israel es nich mol en de Varsch, daut es doa noch nich bie. Wan wie trigjgonen no de hebräische Tekst, daut es doa nich bie. Un soo, ekj weet, dit es Enjlisch, oba dit es een bät, woo ekj aun mien e-Sword emma een bät nu seenen, wanea wia jebrukt worden. Un dise, ekj kaun King James Plus, wua ekj fuaz kaun seenen, waut daut hebräische Wuat wia, wan daut Oole Tastament es, waut daut griechische Wuat es. Hia es bloos eene Numma, oba dan doa noch wieda nengonen, dan kaun ekj krakjt seenen, waut daut Wuat es. Soo, daut Wuat doa Heiden, opp Enjlisch heathen, ekj jleew, de Huachdietsch haud Nationen, Spaunisch haud uk, daut sent sea daut selwje, daut es aula daut selwje. En 1. Mose 32:28, and he said, "Thy name shall be called no more Jacob, but Israel." Dien Nomen woat nich mea Jakob sennen, oba Israel. Soo, Israel es een hebräischet Wuat, daut es een hebräischa Nomen, waut Jakob wort jejäft, daut es noch nich eent waut aundret äwajesat. Wan daut es nich mol äwajesat, daut es noch emma Hebräisch, waut wie doa läsen dan. Obviously, dee haben daut nu een bät jeschräwen, daut wie daut rajcht vestonen kjennen. Oba aulewäajen en de Bibel, wua Israel es, hab wie dise Numma, de hebräische Numma. Un hia en Kapitel 1, Varsch 15, es daut Numma bloos nich bie. Un hia es noch een bät wieda nengonen, Goi Goi es daut Wuat fa Nationen. Opp Enjlisch, a foreign nation, hence a Gentile nation. Soo, un fa de Juden besonda, daut wia eene Nation, waut nich eent wia, ooda de Heiden. Hia kaun ekj fuaz sajen, woo daut selwje Wuat von Nationen, wua Gott sikj sea oajat äwa de Nationen, es 266 mol äwajesat nations, 143 heathen, 109 nation, 30 Gentiles, 11 people. Soo es daut veschiedne Wäaj äwajesat, oba woo dee haben doa Israel rutjekjräajen, daut kaun ekj bloos nich bejriepen. Un soo dan, meist emma wan ekj daut saj, hey, dee haben hia irjentwaut oajch äwajesat, dan denkj ekj doa aun, like, wuarom? Waut wia de Uasoak hia doafäa? Un meist emma es daut wäajen, dee haben daut Wuat Gottes en jewesse Wies vestonen, un dee jleewen daut daut Wuat, ekj saul daut veleicht nich soo sajen. Ekj moak mie daut eenjemol dietlich. Eenjemol kaun ekj daut met sajen, wuarom dee haben aundasch äwajesat, es daut Wuat sellen sennen. Un daut, Wie haben bloos nich Rajcht, daut to doonen. Varsch 16: Doawäajen sajcht Jahwe soo, sajcht Jahwe soo: Met Erboarmen sie ekj wada trigj no Jerusalem jedreit. Soo, aus ekj proow to denkjen, wuarom hauden dee de väaje Varsch en 15 äwajesat, un ekj wia een bät oajalich äwa Israel, veleicht wia daut, wäajen dee dochten, daut must Senn moaken met Varsch 16. Wäajen Varsch 16 sajcht: Doawäajen sajcht Jahwe soo: Met Erboarmen sie ekj wada trigj no Jerusalem jedreit. Soo, dan kunn daut veleicht een bät Senn moaken, daut hee wia een bät oajalich äwa Israel. Nu, de näakjste Varsch sajcht: Met Erboarmen sie ekj trigj no Israel jedreit. Oba wada, no Jerusalem jedreit. Oba wada, wie haben nich Rajcht toom sajen, waut daut wudd nich sellen soo dit sennen, well daut leewa soo dit sennen. Fa mie, dit moakt gaunz Senn, wuarom dee en eene Varsch wudd sajen: Ekj sie äwa de Heiden sea wutich, doawäajen doo ekj mie trigjdreien no Israel un Erboarmen äwa dee. Gaunz derch de Bibel seenen wie dit, daut wan Gott sikj, Gott ieescht well een Launt strofen, hee dreit no een aundret Launt, hee deed selfst, mau Israel, deed hee soo Staut strofen. Hee dreid no Nebukadnezar, no Babylon, un hee muak am stoakj toom Israel strofen. Un wan hee ieescht wada wull de Nationen strofen, dan muak hee Israel stoakj. Emma soo han un trigj. Soo haft Gott de Nationen jebrukt. Un soo fa mie moakt daut gaunz Senn, daut eene Varsch wudd sajen: Ekj sie sea wutich äwa de Heiden, doawäajen sajcht Jahwe soo: Met Erboarmunk sie ekj wada trigj no Jerusalem jedreit. Mien Hus, sajcht Jahwe Zebaot, saul doaraun jebut un daut Motbaunt äwa Israel jetrocken woaren. Roopt noch wada. Soo sajcht Jahwe Zebaot: Miene Städa sellen wada äwaschwalen, wäajens goot auf sennen. Soo, miene Städa, Jerusalem, Juda, de Stauten, wua Israel jejäft wort von Gott, ooda waut dee oppjebut hauden, dee sellen wada äwaschwalen, wäajens goot auf sennen. Doa woat wada eene Tiet sennen, wua Israel soo goot auf es, daut dee woat äwavoll sennen un äwarikj woaren. Un Jahwe woat Zion noch treesten un Jerusalem noch wälen. Soo, Gott haft nich oppjejäft äwa Jerusalem. Nu jrods, dee sent blint, dee kjennen daut nich seenen, daut Jesus de Messias es. Dee kjennen daut nich seenen, daut Jesus dee es, no wäm dee luren deeden. Oba Gott haft nich de gaunze Tiet jeschmäten. Dee haft daut fa nu apoat jesat, oba hee woat sikj trigjdreien no dee. Un daut es een Dinkj, waut mie soo sea oppfaulen wia, derch Sacharja läsen un horchen, emma wada, daut ekj frei mie fa dän Dach. Ekj frei mie fa dän Dach, wua Gott sikj woat trigjdreien no Israel un de gaunze Welt woat seenen, woo machtich dis Gott es. Doa kjemt eene Tiet. Dan hoof ekj miene Uagen opp un sach un kjikj, vea Hieena. Un ekj säd to dän Enjel, dee met mie räd: Waut sent dise? Un hee auntwuat mie: Dise sent de Hieena, woone Juda, Israel un Jerusalem vestreit haben. Soo wada, Hieena es een Wajch, wua de Bibel foaken ons een Bilt jeft von eene Weltmacht un Krauft un Rejierunk. Met Hieena woaren dee ut äa Launt rutjeschowen. Un daut rät wada von de Nationen, waut an han vestreit. Sacharja 2, Varsch 3. Un kjikj, de Enjel, dee met mie räd, jinkj ut, un een aundra Enjel jinkj ut entjäajen am. Soo, hia soo wia hee, Sacharja es, ekj weet nich krakjt wua hee es, oba hee sitt et aula, dit sent Visionen waut hee kjricht. Hee rät doa met een Enjel, un dee Tiet waut hee met dän Enjel rät, sitt hee een Maun, dee no Jerusalem jeit, un dee deit en Jerusalem mäten. Un dan opp eemol kjemt dise Varsch doamank. Un dis Enjel waut met Sacharja räd, dee jinkj wajch un räd met een aundren Enjel. Un soo, ekj haud et eewel äwa jehorcht un emma wada, soo, krakjt soo hieet sikj mie daut, daut Sacharja, daut es meist aus een Enjel, dee deit Sacharja met wiesen waut aules woat komen un vetalt met am un sajcht to am waut dit meent un waut daut meent. Dan opp eemol sitt dis Enjel, een aundra Enjel komen un jeit dän aundren Enjel entjäajen. Varsch 4, un säd to am: Ran. Soo, dis aundra Enjel sajcht to dän ieeschten Enjel, met wäm Sacharja räden deed, sajcht to dän: Ran. Räd to disen jungen Maun un saj. Soo wada, Sacharja es nu een bät auf, de Enjel es no een aundra Enjel jekomen, de Enjel waut jrods kjeem, sajcht to dän ieeschten Enjel: Ran, räd to disen jungen Maun, Sacharja, un saj: Jerusalem saul bewont woaren aus Darpa onen Muaren wäajens de Maussen Menschen un Vee, dee doabennen sent. Soo, Jerusalem woat jrata woaren, dee woat voll woaren, dee woat, Varsch 5. Wiels ekj, sajcht Yahweh, woa fa daut runtom een fieejet Waunt sennen un woa de Harlichkjeit sennen en siene Medd. Dit passieet, dit woat passieren, dit kjemt. Gott woat Israel, Jerusalem besonda, wada säajnen, un wan, doa woaren wie noch wieda nengonen, de Welt woat jäajen Jerusalem sennen, oba Gott woat een Waunt von Fia rom sennen, un dit es nich, dit woat een Wunda sennen. Dit woat krakjt soon Wunda sennen, ooda een jratret Wunda sennen, wan aus de Israeliten ut Ägiptenlaunt kjeemen, dan wia doa Fia hinja an, waut an von de Ägipten bewoaren deed. Dit Fia, dit Waunt von Fia, woat runtom Jerusalem sennen. Opp, opp, flicht ut daut Launt von Nuaden, sajcht Yahweh. Wiels ekj hab junt soo aus de vea Winden vom Himmel vespreet. Soo nu roopt dis Enjel, sajcht to dän Enjel, dee saul to Jesaja sajen, dee sellen de Menschen woarnen, dee sellen von de Nuadenlaunt rutkomen un trigj no Jerusalem komen, ea de Oaja von Gott drauf kjemt. Opp, hab junt vea Winden em Himmel, soo Gott haft dee vespreet, sajcht Yahweh. Opp, see wajch to komen, o Zion, dee du de Dochta Babel wonst. Soo, waut von de Israeliten, dee wonen en Babel, un dee sellen doa rut, dee sellen schwind no Jerusalem ran. Wiels soo sajcht Yahweh Sabaot: No de Harlichkjeit haft hee mie no de Nationen jeschekjt, dee junt jesplindat haben, wiels wäa junt auntaust, taust sien Uagenaupel aun. Opp Enjlisch sajcht et: "Whoever touches you, touches the apple of his eye." Un soo Gott es hia aul sea voll un sea doll von waut de Nationen to Israel doonen. Un nu kjemt de Tiet fa Rach. De Israel, Juda, Jerusalem besonda, woat een Fia rom sikj han, woat an woat bewoaren von de Velkja. Varsch 9: Wiels kjikj, ekj woa miene Haunt äwa an schweifen, daut see sellen een Roof woaren to dee, waut an deenden. Soo nu, daut saul woat jeendat woaren. Un see sellen weeten, daut Yahweh Sabaot mie jeschekjt haft. Sinjt un freit die, o Dochta Zion, wiels kjikj, ekj kom un woa en diene Medd wonen, sajcht Yahweh. Un aun däm Dach woaren väle Nationen sikj aun Yahweh aunschluten un woaren mien Volkj sennen, un ekj woa en diene Medd wonen. Ekj woa en diene Medd wonen, un du woascht erkjanen, daut Yahweh Sabaot mie no die jeschekjt haft. Soo, doa kjemt een sea scheena Dach fa Israel. Ekj jleew, daut wie woaren hia wajchjenomen woaren, ea de Triebsel, un dit passieet meist en de Triebsel. Ekj jleew, wie woaren et vom Himmel seenen. Doa sent soone, waut jleewen, dee woaren et von hia opp Ieed seenen. Oba daut woat jeseenen woaren, daut Gott sikj trigj no Israel. Un daut woat wundascheen sennen. Un Yahweh woat Juda aus sien Deel aunnämen un daut heilje Launt un woat Jerusalem wada wälen. Aule Fleesch sie stell ver Yahweh, wiels hee es oppjestonen ut siene heilje Woninj. Soo, dee sajcht jo, aule Fleesch sie stell ver Yahweh, wiels hee es oppjestonen ut siene heilje Woninj. Nich bloos, hee sett doa noch. Hee sett doa em Himmel, en sienen Troon, Jesus Christus aun de rajchte Haunt Gottes, oba doa kjemt een Dach, wua Gott woat oppstonen. Un daut es nich bloos toom oppstonen. Hee woat oppstonen aun de Oabeit no. Hee woat oppstonen, wan daut es Tiet, dise Nationen to strofen, fa woo dee mien Volkj Israel han vesklowt, han jebrukt, han, nu, daut es noch emma Kjrich jewast. Doa, wan Gott es oppstonen deit, un dan woat et to seenen sennen, wäms Volkj dit sent. Sacharja 6:12, un räd to am un säd: Soo sajcht Jahwe Sabaot: Kjikj, dit es de Maun, hee heet de Spross, ooda de Aust. Dit es eene Profezeiunk von Jesus. Un hee woat von ut siene Städ wausen, un hee woat Jahwe sien Tempel buen. Jo, hee woat Jahwe sien Tempel buen, un hee woat de Harlichkjeit droagen, un hee woat opp sienen Troon setten un harschen. Un hee woat Priesta sennen opp sien Troon, un de Rot un Fräd woat tweschen de beid sennen. Un soo, ekj wull daut hia loten, daut ekj wist, ekj wudd lang nich derchkomen, waut ekj wull. Ekj jleew, ekj woa seenen, daut ekj daut nich tus kaun, noch wieda derchkomen un dan bloos daut seenen opp YouTube voll es un wan irjentwäa daut well noch wieda seenen, kaun daut opp YouTube seenen. Buta ekj hab hia noch eemol Jeläajenheit. Oba waut ekj wudd uk toroden. Ekj weet nich, wäa dit Joa aula derch de Bibel jeit, un daut es uk sea fein, wan jie daut aul han. Wan nich, wält junt een Buak un läst daut, un läst daut, un horcht daut, un horcht daut. Un besonda Zechariah, dee es, daut Baste kjemt noch. Daut Baste kjemt noch. Doa woat een Dach komen, wua Gott dee, opp Enjlisch sajcht et: "I will pour upon the house of David the spirit of supplication and grace." Ekj woa opp daut Hus von David mienen Jeist oppjeeten. Un dan woaren dee weeten, daut ekj Gott wia. Soo, daut passieet en de Triebseltiet, ekj jleew, daut et Enj, doa woat een Dach komen, wua gaunz Israel, dee sent aul, de Mieeheit sent aul, weens twee Dredel sent aul doot von Israel. Derch Gott sien Strof, derch de Antichrist, derch aules waut doa passieet. Oba dee waut doa dan noch sent, dee woaren opp eemol aule toojlikj weeten, daut Jesus wia de Messias, wäm wie jespekjt han, däm wie jekjriezicht han. Un dan woat daut gaunze Launt trurich sennen äwa daut. Un dan woat daut gaunze Launt, waut dan noch jebläwen es, trigj no Gott dreien. Daut es de Moment, nu wua ekj lieren doo. Gott sien Säajen.